Rwy'n hynod falch o gefnogi ymgyrch Diwrnod Diolch, Thank You Day. Mae'r syniad y tu ôl i'r ymgyrch yma yn syml. Mae'n gyfle i ni gyd ddod at ein gilydd a dweud diolch enfawr i unrhyw un sydd wedi'ch helpu chi dros y 15 mis diwetha. Hoffwn ddechrau drwy ddiolch i weithwyr ein gwasanaeth iechyd a gwasanaethau allweddol eraill. Maent i gyd yn arwyr ac mae ei gwaith caled wedi ein gwarchod ni gyd drwy'r cyfnod anodd yma. Hoffwn hefyd ddiolch i'r fyddin o wirthwyddolwyr sy'n gweithio ledled Cymru ac oedd yn cefnogi y rai sydd fwyaf agored i niwed yn ein cymunedau. O ddosbarthu siopa a meddygaeth, i siarad gyda phobl oedd yn byw ar eich pen eu hunan dros y ffôn, roedd popeth yn cyfri. Yn olaf, hoffwn ddiolch i chi, y cyhoedd yma yng Nghymru, am popeth rydych chi wedi ei wneud, am yr holl arbethau rydych wedi ei wneud i gadw Cymru'n ddiogel. Os hoffech ymuno ar ymgyrch, beth am rannu ychydig eiriau neu fideo i ddweud pwy ydych chi'n ddiolchgar i heddiw, gan ddefnyddio'r hashnod Thank You Day. Diolch yn fawr iawn i chi gyd.